Kan i ruah dingmi cu tlangpi ka van tar li zeidah Pathian a duhnak cu a si ti sala tlangpi zeidah Pathian duhnak cu a si? What is the will of God? Pathian duhnak khi zeidah a si timi a tlangpi tar in den chun kan i ruah dingmi si la. A biapi tukmi si kan nunnak ah a biapi cemmi cu sertu Pathian nangmah le keimah a kan khamhtu Jesuh cu a ka khamhtu le ka Bawipa si a timi nih mah duh dingin um si ti loin a kan khamhtu pa i a duh dingin um a rak si. Cucu bak ka rak si. Ka ruat lengmang le keimah duh dingin pastor nih rian ṭuan ding zong pakhat hmanh nawl ka nei lo. Hi Khrihfabu rian ka ṭuan zong hi keimah duh dingin hruai le chim si loin a ka khamhtu le turun a neitu tukhal Jesuh Khrih i a turun zohtu dingah keimah cu a ka chiah i a nawl ka ngaih i a duh dingin zohkhenh kha ka rian bak a si. Cucaah bantukin rianṭuantu zong siseh, kan zate kan nunnak zongah khamh si cangmi hna, thlarau fa zong thlarau kan pa a duhnak khi zeidah a si ti a hngal i a nungmi ca lawngah Bawipa ai lawm i thluachuah ram tak an rak co timi khi nihin ah a kan hmuhsakmi cu si. Cuhi caah nihin zongah chim ṭhan ka duhmi cu Pathian duhnak khi zeimi si? Baibal nih a kan cawnpiakmi kan duh ning in maw kan kal maw Pathian duh ning in dah khua kan sa? Kan innchungkhar hi Pathian duh ning in maw kan kal maw? Khrihfabu zong hi Pathian duh ning maw si kanmah duh ning dah kan kal? Pumpak zong hi kanmah duh ning paoh in maw zing kan tho le nichiar hi kan nun ko maw? Van i ummi kan pa thlarau pa duh ning in dah kan kal ti hi ruah lo awk rak ṭha lo. Cusi caah kan nunnak hi tampi rawhralnak le phannak le ṭihnak le thluachuah pek a kan duhmi chungah kan luh khawh lonak hi Pa Pathian duhnak si loin kan duhnak in kan kal chung paoh ah hin a chuakmi thil a rak si dih. Cucu kan Baibal ah kan cawnpiakmi a si. Kan ngandamnak le kan innchungkhar, kanmah cio zong damnak le thluachuah ram hi kanmah duh ning in cawlcangh a rak si bal lo. A kan khamhtu Pathian duh ning in cawlcangh hi a rak si. Cu lawng hi damnak thluachuah ram timi a rak si. Nihin zongah Satan nih a kan hruai le Pa Pathian i zul kho lo dingin kan nunnak he a kan tuah i a nawl ngai kho lo ding, a duhnak hngal loin anmah duh cio in tlong hna selaw, an Pa Pathian duh ning hi kal hna hlah selaw, i rawk hna seh tiah nifate kan nunnak ah lam a kan hruaitu Satan mi ṭhalo pa thlarau ṭhalo ruang ah hin minung tampi Pa duh ning kan um khawh lonak a ruang cu a rak si. A kan hrawktu a si Satan cu. Pa duhnak lam a kan hmuhsaktertu lo a si. Cucaah nihin zong a biapimi Pathian duhnak hi zeidah a si timi hi pian lo in Khrihfa nun kal hi tlaunak a rak si. Pathian duh ning in kal lo cu tlaunak a rak si. Kawltung a si bal lo. Thluachuah ram tak luh khawh rak si lo. Cucaah nihin zong a biapimi cu kan Pathian, kan biakmi Pathian nih hin zei khi dah a duhnak a si i a kan cawnpiakmi hi zeitindah kan zulh lai ti hi nihin kan nunnak ah biapi cemmi zumtu nun zong kha rak si. Cucaah kan nunnak cio in Pathian duhnak khi zeidah a si ti khi i hngalh khi a rak haumi si. Baibal tawhfang dingah Pathian duhnak he pehtlai in siseh Baibal tawhfang key verse ah ka lak dingmi Baibal caang cu Matthai a ngan panga a hme paruk sela. Matthai a ngan panga a hme paruk khi nin chun kan i ruah ding i kan Baibal caang tawhfang key verse bantukin ka hmanmi a si lai. Panga paruk kan Bawipa Jesuh nih tlangcung cawnpiaknak ah a hmanmi a si. A ṭha cemmi Baibal cacang ah ai tel vemi a si. An uar tukmi a si. Salm 23 biakam hlun ah Baibal caang ah cun a ṭha kho taktakmi biakam hlun ah an ti. Biakam thar ah cun rethei thilrit mi hna ka sinah rau timi Matthai 11 le 28 hi Baibal ah cun a ṭha kho tukmi a si an ti. Pathumnak tlangcun cawnpiaknak hi kan Baibal chungah hin rel nuammi a mak cemmi Baibal caang an si a ti caah ka chim bantukin Obama a ṭuan lio zongah a uar cemmi Baibal caang kha tlangcung cawnpiaknak a si ti a rak chimmi a rak relmi a si. Cucu kan Bawipa Jesuh nih a chimmi ma panga paruk ah Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai. Cucu nihin chun ka lakmi tawhfang a si lai. Pathian duhnak hi a biapi tukmi a si. Pathian duhnak hi kan nunnak cio ah hin Pathian nih in theihter a duh. Nang le kei cu fa kan si. Cu bantukin fale te nih pa le te nih ai tinhmi cu a pa lungduhnak hngalh khi a rak si. Nihin ah fa ka nei ve i keimah le keimah kai cuan tawnmi zong a si. Ka fale te nih ka pa hi a duhnak khi zeidah a si tiah a hmu khomi fale te hi mi thluachuak an si. Cucu kai ruahmi a si. Cucaah ka fale te nih ka lungput le ka duhnak hi an theih i an kawl si ahcun an ka lawmhter peng. Cu bantuk i van ah a ummi kan Pathian a kan sertu Pathian zong nih a fale te kan si bantukin thisen i tlanhmi fale te kan si bantukin a duhnak tuah hi hngalh le tuah hi a kan duh peng. Cucu nihin ah kan nunnak ah siseh ti hi ai tinh pengmi a si. Kan tuah deuhdeuh i pa duhnak kan hngalh i kan tuah deuhdeuh si le pa sunparnak a co deuh i pa ai lawmh a si ahcun thil vialte hi a cang dih. Kan Pa Pathian ai lawmh ahcun thil vialte hi a tling dih. Cucu a rak sinak cu. Cucaah pa duhnak tuah hi a biapimi si. Kan Bawipa Jesuh cu hi vawlei ah a ra i pakhatnak kan Bawipa Jesuh hrimhrim nih a kan cawnpiakmi cu keimah duhnak in zei thil hmanh hi ka tuahmi um lo. Vancung i ummi ka Pa duhnak lawng in thil hi ka tuah a ti caah a si. Pakhatnak kan i cawnpiak dingmi le kan i cawn dingmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nun hi si. Van in a pa he an ṭhuṭi an umṭimi thumkomh Pathian a pahnihnak Pathian a simi kan Bawipa Jesuh le Pa cu ai khat i hi vawlei ah a rat tikah Efesa Filipi a ngan pahnih a chim bantukin Pa Pathian he cun ai khat bak equal a si ko nain a sinak kha a kaltak i zeizong vialte kha pa cuh ding ah a rel lo i sal bantukin a ra te. Hi vawlei cungah kan Bawipa Jesuh cu a van ra i a pa nih a thlahmi kha ai hngalh i a duhnak amah tein a tuah bal lo. Ka tuahmi thil vialte hi ka pa duhnak a si tinak cu si. Kan Bawipa Jesuh hmanh nih dawh Pa Pathian i a lung duhnak a kawl peng i a duhnak tuah ai tim peng. Thih tiangin a tuah a pa duhnak hi amah duhnak a tuah lo. Hi hrai hi ka luatter ko. Hi hrai hi luat in a duh tuk le vailamtah thihnak cu Gethsemane dun ah thla cam i sihmanhsehlaw Bawipa keimah duhnak si hlah seh nangmah duhnak si ko seh tiah thla cammi a si. Nang le kei chinchin nih cun Pathian duhnak kha kawl lo awk kan ṭha lo. Fapa Jesuh Khrih pan nih a pa duhnak lawngte a tuah i a kawl si ahcun nang le kei chinchin nih cun tuah dingin kan Bawipa Jesuh nih a kan hmuhsak vemi cu a rak si. Cusi Bawipa zong nawl a ngai. A pa nawl a ngai. A biapi. A duhnak kha tuah bal lo. Pa duhnak kha a ngaimi a si. Matthai 3:35 tahchunhnak zong a kan cawnpiakmi a si. Matthai a ngan pathum a hme 35. Oh, sorry, Mark a ngan pathum. Mark a ngan pathum a hme 35. Zeicahtiah Pathian nih tuah hna seh tiah a duhmi thil a tuahmi paoh cu ka nau, ka far le ka nu an si ti a ti. Kan Bawipa Jesuh nih unau, ka far, ka nu, ka ṭa, ka far, ka nu a timi hi te zei khi dah a chim ti ahcun hika a van kan cawnpiakmi cu si ko. Pathian nih tuah hna seh ti a duhmi thil a tuahmi paoh cu ka far le ka nu an si, ka nau an si ti. Jesuh cu a cawnpiak lio hna ahcun an van hruai a nu le a far le te an ra i a nau le te kan Bawipa Jesuh na nu le na far le te an ra i leng ah an in hngah ti an ti. Jesuh nih ai thawh i a si maw ka nu le ka far maw an ra hi khoi va dong ta ning leng ah an um hi a ti lo. A ti bak lo. Zeidah a ti hna? Pathian nih tuah hna seh ti a duhmi thil a tuahmi paoh cu ka nau, ka far le ka nu an si ti a leh. Thinhang ngoi awk a nu le a nau le te cu a u an simi a u simi Bawipa Jesuh Khrih hmuh awkah dawh lamhla piin an ra i biakinn chungah sinakok ah Bawi Jesuh nih a cawnpiak lio a si le na nu le na unau an ra i leng ah nin hngah ko an ti le a si maw khoi kal ta nih ka nu le ka unau an ra hi a ti lo. Kan Bawipa Jesuh hi lu hmu i a nei lo caah ma si hnga? A nu cu zohkhenhtu a si ko nain zia upat maw a thiam lo a si hnga maw ruah awk um a si lo. Upat thiam lo a nu si lo, a unau zei rel lo si lo. Jesuh nih ai tinhmi hi caang cu Pa Pathian duhnak kha anih cu a kawl peng caah a pa inn ah a ummi biaknak inn chungah a um i Pathian bia chim kha rawl a si a ti caah a pa duhnak lawng ai timh caah cu bia cu a chimnak cu si. Jesuh hi lu hmuh i a nei ko. Asinain biatak le Baibal ah cun a nei lo. A dik le a si ding i Pathian bia in kalmi si. Cucaah nihin ah Jesuh nih ka nau ka far le ka nu ti ve khawhnak cu aho paoh a ti hna lo. Aho minung paoh i Jesuh nih ka nu le ka nau le ka far ti lo. Pathian duhnak thil a tuahmi lawng hi ka nu le ka far le ka nau an si a ti. Din zawh dang le kei zong kan Bawipa Jesuh Khrih duhnak le a lungput le a duhnak Pathian duhnak a tuahmi ca lawng hi kan Bawipa Jesuh i a nu le a nau le a far kan si ve. Pathian duhnak lo chung i na nun chung paoh cu Jesuh i a unau le a far le a ṭa khan unau kan si lo tinak ka si. Cu si cu a biapi tukmi si. Din zongah kan nunnak zongah Pathian hi a rak si. Pathian duhnak tuah khi a rak si. Kan duhnak kha a rak si lo. Cucu kan tuah si ahcun Jesuh i a unau a ṭa a far kan si ve nak kha a rak si ti kha nihin ah kan Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi a si. Cu ṭhiamṭhiam in Matthai 21 32 zongah cu ṭhiamṭhiam kan Bawipa Jesuh nih tlangbawi hna le upa hna kha mawhchiatnak tampi a fur a chiah a tuah hna. A ruang cu Pa Pathian duhnak kha an tuah bal lo ti kha a hngalh caah a si. Tlangbawi an si. Pathian bia chimtu an si. Elder upa an si. Asinain Pathian duhnak tuah an i tim lo ti kha a hngalh. Anmah duhnak lawng te an tuah. Cu si caah Jesuh nih a mawhchiat ah Matthai 21 32 zongah a mawhchiatnak hna kan hmuh. Matthai 21 32 kan van kau thluahmah lai Baibal tam nawn in 21 32 Zeitindah tlangbawi hna le upa hna cu a mawhchiat hna timi kan van zoh ṭhan lai i Zeicahtiah Johan cu nan sinah a ra i a hmaanmi lam zulh awk kha an hmuhsak hna. Sihmanhsehlaw nannih nih cun nan zum duh lo. Urkhawi khawltu hna le hlawhhlang nu hna tu nih khan an zumh. Cucu an hmuh hnu zongah nan lung nan i thlek duh ṭhiamṭhiam lo i amah kha nan zum duh hlei lo tiah a ti. Jesuh nih fak takin a mawhchiatmi hna cu tlangbawi le upa hna hi a rak si. Cucu a chim duhmi a mawhchiatnak cu zeidah a si ti ahcun kan ri i sual ngaihchihnak le Jesuh Khrist ah zumhnak an neih khawh lomi kha a mawhchiatmi cu a si. Miding mifel ah an i ruah peng le tlangbawi le Farasi upa zong cu ṭhiamṭhiam Jesuh chan zong ah an i ruah peng. Sual chirnak hi an duh lo, repent timi an duh lo. Ka sual ti an i phu bal lo. Mi ṭha miding ah an i reh peng. Miding, mifel, miṭha ah khan an i ruah peng le kan Bawipa Jesuh zong hi bochannak kan nei lo. Cucaah Jesuh nih hin fak piin a rak mawhchiat ve hna ti hi hika hmun ah kan hmuh. Nanmah vial cu si ti lo in lungthlen in nan duh lo le zei re nan rel lomi ngunkhuan khawltu le hlawhhlang nu nih pei Pathian pennak chungah cun an in luhtak cang hna hi a ti. Nannih vial cu nan lut lo e ti. Tina Pathian duhnak cu cucu a rak si. Misual ah i rel, ai chir dingmi nun ah khan luh kha si. Repent our sin. Kan sual i ngaichih i Jesuh Khrist zumh hi Pathian nih a duhmi cu a rak si. Cucu a biapi tukmi si. Pakhatnak, a kan cawnpiakmi cu Pathian duhnak cu zeidah a si ti ahcun kan sualnak kan i ngaichih i Jesuh Khrist cungah kan i bochanmi kha Pathian nih a duhmi cu a si. Pakhatnak. Cucu a si. The will of God is to repent of our sin and trust in Christ. Cu si caah kan ngaihchih hau. Zei khi dah ngaihchih cu a si sual cu. Sual ngaihchih timi cu change of mind kan ruahnak khen a si. Keimah cu misual ka si, mipalh ka si ti i hmuh i a hlan i kan ruahnak vialte kha ruahnak thar i ruah kha thlen kha i ngaichih timi cu a rak si. Tuah ti lo, hman ti lo kha ngaichih a si. Cucu Pathian nih a duhmi a si ti Jesuh nih. Nihin zongah Pathian nih a duhmi fanu fapa kan si khawhnak ding cu sual in ai ngaichihmi si a rak hau. Dangte nai ngaihchih bal maw? Misual ti ah hin ai hmu ve maw? Miding mifel dah dai hmuh sual a si ahcun khamhnak khi na ca um lo i Pathian duhnak si ti lo. Micheu pennak chungah an luh khawh lonak cu miding mifel an i ruah caah a si. Nihin zongah sual in ngaichih a rak hau. Misual ka si keimah hi ti nai ngaichih i Jesuh Khrist na zumhnak thawng lawng in khamh na si cucu Pathian nih a duhmi a si ti Jesuh nih pakhatnak cu. Pathian kha kan zumh lai, kan i ngaichih lai, kan i bochan lai. Amah cu zeizong vialte a si. Amah cu a kan cawmtu a si, a kan khamhtu a si. Amah cu himnak kan petu a si ti hngalh in Jesuh kha i bochan kha Pathian duhnak a si ti kha a kan cawnpiakmi cu a si. Pahnihnak, cucu pakhatnak cu kan sualnak kan i ngaichih lo i Jesuh kan zumh lo a si ahcun first step timi hlei kan van kai i dotkhatnak Pathian duhnak timi hi cung ka phanh khawhnak ding cu hi step pakhat khi ka van kai tu lawngah hi pulpit ka phanh bantukin Pathian duhnak cungah dotdot in kan kai khawhnak ah a par ahcun tunai ka chimmi sual i ngaichih le kan Bawipa bochannak lawng in Pathian duhnak timi a dotdot hi kai khawh a rak si. Atu ka chimmi ka hram the first step a rak si. Hi pulpit ka kai i khi a tang cem i ka van kai bantukin sual chirnak repent our sin and trust him Bawipa Jesuh i bochan kha kan Pathian nih a duhmi cu a si. Zeicah a fapa pei thlah cu hi vawlei ah thlah cu kan sual vialte tlanh awkah le Nina kan i chir i kan Bawipa Jesuh Pathian sinah kan i mer nakhnga Fapa Jesuh cu a thlahmi a si caah a si. Cu si caah cucu a biapimi a si. Pahnihnak, Pathian duhnak cu zeidah a si tiah cun we are to give thanks in all circumstances for this is God's will for you. Pahnihnak Pathian duhnak cu First Thessalonica 5:18 a si. First Thessalonica 5:18. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm tein um u. Khrih Jesuh chung i nan nunnak ah hin hitihin nung hna seh tiah Pathian nih a duh a duh hna ti. Pahnihnak, Pathian nih a kan timhpiakmi, Pathian nih a duhmi cu zeidah a si tiah cun zei thil kan ton paoh ah lunglawmhnak chim khawh kha Pathian nih a duh ti Paul nih a kan cawnpiak. Cucaah zumtu nun timi cu a rak ol lonak si. I lawmh caan lawng ah hi chat Pathian ti i give thanks lunglawmhnak chim lawng te rak si lo. Pathian nih a duhmi cu Paul nih a pem tuk i cucu Pathian duhnak zei a si tiah Paul zong a nunnak ah a nunmi khi a rak si. Zeidah a nunnak ah a si tiah cun thong chung a um zongah Bawipa cu a thangṭhat khomi cu Paul a si. Filipi thong ah cun Silas te cun thong an thlak hna i zinglei dei lai zongah thla a sa kho i thong i a ummi vialte hna he Pathian thla a sa khomi an si. Cucaah zumtu nun timi cu cucu a rak si. Harnak kan ton zongah Pathian hi kiptai lunglawmhnak chim khawh hi Pathian nih a duhmi a si ti a kan cawnpiakmi cu si. Kan ṭhat lawng ah si lo, thluachuah kan ton lawng ah si lo, kan ton lo zongah harnak kan ton zongah lunglawmhnak chim thiam hi Pathian a duhmi si ti a kan cawnpiakmi si. Nang teh harnak kan tonmi caan ah hin kan chim kho ve maw? Micheu cu chim kho hlah. A zai lo vialte kan zai. Tin kan si, tin kan si, Pathian sinah kan zai, tin kan um si, kan zeidah kan sual, zeidah he chet Pathian he question tampi kan nei mi cheu cu. A ngai lei lo ahcun a rak si lo. Zai khi a fihmi a si, lunglawmhnak chimtu a rak si. Cu ca ol lo. Mi a kan ti zongah zumtu nun timi harnak kan ton zongah he chet rak zai le rak duh lo complain tuah khi a rak si lo. Zei kan tonmi paoh ah Paul nih khin lunglawmhnak chim kha Pathian nih a duhmi a si ti caah kan chim awk khi Pathian nih a rak kan timhpiakmi a si. Israel mi zong cu ṭhiamṭhiam in harnak an ton paoh ah a hmasat cem Israel mi harnak an ton ah Pathian ah an zai hmasa cem ti si. E chete Pathian Moses kha hruaitu pa kha an doh peng an nunnak cu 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 si. Nangmah nih na kan hruai caah a si hika mun ah ra hlah selaw kan um la lo e eidin thaw loin kan ei la lo e harsa kan tong la lo e an zai peng an zai peng i Pathian nih a donghnak cu number a ngan 14 zongah an zai ruang ah hin an nunnak vialte a laknak kha a kan cawnpiakmi cu a si. Zumtu nun timi cu a rak ol lo Pathian nih a kan duhpiakmi a fale te sin in a ra dingmi a kan duhpiakmi kiptai lunglawmhnak chim hi a rak si. Cucu Pathian nih a duhmi Paul nih a kan cawnpiakmi cu a si. Harnak kan ton dah, ngaihchiatnak kan ton ah a olmi a rak si lo. Thihnak van ton i Bawipa kan i lawm ti cu mihrut cem kan si hnga lo maw? A molh cem zong si khawh a rak si. Asinain Pathian nih ai tinhmi cu kan tonmi thluachuah ah hin kan tonmi vialte a bik in Pathian nangmah in a si tiah lunglawmhnak chim hi fakpi in a duh khunmi a rak si. Keimah thawngin Pathian a si lo, nangmah thawngin a si ti hngalh i lunglawmhnak chim hi Pathian nih a duh cemmi si caah Baibal zong nih Salm zong ah kan cawnpiakmi lunglawmhnak raithawinak nan pekmi Pathian nih a duhmi raithawinak a si ti hi a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah harnak kan ton zongah Pathian nih a duhmi cu lunglawmhnak chim khomi Bawipa nangmah nih a remruat na timi si ko. Kan ton duh lomi kan tonmi a si. Hi vawlei si caah si le si ko. Bawipa in khawhnak tu kan pe ko tiah Pathian sinah hla cam i bawmhnak haltu hi Pa Pathian nih a kan duhpiakmi a rak si. Phunzai lengmang mi zumtu nun cu Pathian zong nih duh lo. Nihin zongah rian kan ṭuannak zongah phunzai lengmang i rian ṭuan cu Pathian nih duh lo. Kan nunnak zongah cu peng a si tiin kan si tiin kan si ti lengmang kha Pathian nih duhmi si lo. Kan Pa duhmi cu lunglawmhnak chim ka si. Zeicah amah cu a tlinh dih caah a si. Amah cu soi awk a um lo. Amah cu kan caah ṭha peng, a ṭha peng, Pathian i ṭha peng, a tlolhmi a um lo, a ṭha pengmi si caah a si. Cucu ni ah Pathian nih a duhnak cu a si. Pathumnak, Pathian nih a kan duhpiakmi cu we are to do good works. Thil ṭha tuah dingin Pathian nih a kan duh. Peter kuatkhatnak Peter kuatkhatnak a ngan 2 15. Peter kuatkhatnak ngan 2 oh, dal 2 caang 15. Zeicahtiah a duhduh in bia a chimmi mihrut kha ṭha tein nihin chun ka relmi pawl Baibal he a ṭha ngaimi si. Pathian duhnak he van zoh u law ruat u law zeicahtiah a duhduh in bia a chimmi mihrut kha thil ṭha nan tuahmi in chim awk hngal loin tuah hna u ti kha Pathian duhnak a si ti. Pathumnak Pathian duhnak cu a si. Zeicahtiah a duhduh in bia a chimmi mihrut kha mihrut he duhduh in bia a chimmi an si ti si. Paul hika Peter nih a kan cawnpiakmi khua ruatmi si lo mihrut timi cu zeiti paoh in chim ai dawh le dawh lo zong a thei lai lo ai dawh le dawh lo ai rem le rem lo zong thei lai lo a chim thluahmah mi khi mihrut ti cu si. Hmailei zong khua hmu kho lomi, a cuan thiam lomi, biadawh le biaṭha zong hngal lomi, a duhduh i chimmi kha mihrut ti si Peter nih. Kha pawl kha ti thil ṭha tuah nan tuahmi in chim awk hngal loin tuah hna u a ti. Kha bantuk i a chim lengmangmi mihrut bantuk in a chimmi kha bia va el u law ningzak lakin va tuah u a ti lo. Kaa khat man el loin chim loin nan nunnak tu in langh u law va tuah u law a ka hi cipter u law dai tein na nunnak nih na langhmi khan va dai seh ti kha nu ka pa kha. Cucu a kan cawnpiakmi cucu Pathian nih a duhnak a si ti. Cuticah nih kan lehrul awk khi Pathian nih a kan cawnpiak pengmi a rak si lo. Mi a kan ti kan theih zongah khoi tawng ve cang ning kaw amah hi keimah ve lo bang ti i phomh ahcun i phomh ding lawng te rak si. Meeting zongah cu ṭhiam ṭhiam in kan fim hlei lo au cio hi kan level kan i khat cio ko kan chim cio lai. Asinain kan i uah i kan i ṭhumh lo i kan i tongh ahcun kan tlau bak hoi. Ral a chuak, daihnak a chuahter lo. Pawngkam vialte lung a rawhter. Meeting zongah i phomhmi nih ai phomh lomi lung a rawhter, a nuamhter hna lo, an huam ti lo. Cucu si, kan nunnak zongah a chim thluahmahmi Peter zong nih a kan cawnpiak ben a chim lami hrut nih cun chim thluahmah lai. Bia i elnak cu buainak a si kha a hngalh caah a si. Pathian nih zong a kan fialmi si loin awn lo te, doh lo tein dai te um in nun i piah tu kha a ṭhami a si. Cucu Pathian nih a duh te. Cucu Khrihfa nunnak ah olmi a rak si lo. A chel caan ah cun a har tukmi a si. Thil ṭha tuah cu. Chim khawh ve ko ṭung, ti khawh ve ko ṭung ah i sum khi a rak hauh tawn si. Mi cheu cu tam tuk kan holh caah mi nih an leh lo tikah an ka ṭih ti an ruah e an ti. Ṭih si lo ti si. Buainak kan huam lo caah dawh leh lo a rak si cu. Buai lengmang si caah cu. Meeting zongah. I leh ve seh ti ahcun leh khawh si. Buainak na hnawh kha an duh lo caah an tuah lomi si ti si. Cucu nihin ah Khrihfa nun a si. Cucaah i ṭim caan a si. A chel caan ahcun ṭah thluangman caan a si. Ka ṭah caan le kai ṭem caan he a tam tuk caan ve kei zong he mi ka ti bal lo caah cucu ka nun si ve nihin tiang. A ol lo Khrihfa sinak le minung sinak zong. Cucaah kan nunnak hi i ṭem a rak si zumtu cu ngaihthiam nun tu in piah a rak si i ti a rak si lo. Cucaah Pathian nih a duhmi cu pakhat nih an ti paoh kha el law tawng thluahmah le ti si loin ngaihthiam nunnak tu in langhter law a biachimmi kha ngol selaw kha pa kha nu kha a ningzak selaw hi nu ah awn ti hlah seh el hlah na nun tun piah ti Peter nih a cawnpiak. Cucaah Pathian nih a kan duhpiakmi cu pathumnak thil ṭha tuah hi Pathian nih a duhmi cu si. Midang cungah thil ṭha tuah hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Zeicah Pathian cu a ṭhami a si. Pathian cu a dikmi a si. Pathian hi a ṭhami taktak cu amah lawng a si. Nangmah le keimah ṭhatnak hi cu Pathian caah puanchia tlek a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih thawng in miding mi fel tiah kan cohlan caah a si. Nang le kei cu chim ding kan nei lo. Jesuh lawnglawng hi mi ṭha a si. Amah lawnglawng hi miding a si. Cucaah thil ṭha kan tuah cu Pathian ai lawm. Thil ṭha na tuah cu Bawipa ai lawm. Pathian nih a duhmi a si ti. Nidah dang le kei zong thil ṭha tuah ding in sermi kan si. Adam pakhatnak in thil ṭha tuah kho lomi minung misual kan si. Adam pathihnak kan zumh hnu ahcun thil ṭha tuah ding in khamhmi sermi nan si a kan cawnpiak. Efesa a kan pahnih a pe pahra ah Paul cu a pem tuk le nannih cu Jesuh Khrih chungah thil ṭha tuah dingin ser ṭhanmi nan si a ti nak cu si. A kan ser ṭhan. Adam pakhatnak i sermi cu misual kan si, fihnung kan si, tholo bantuk kan si. Puan chitlek bantuk a simi kha kan van zumh bakin Jesuh cu a ka khamhtu a si timi Adam pahnihnak kan van zumh in Thiang Thlarau nih a kan ser ṭhan i vailamtah Jesuh Khrih chungah Thiang Thlarau nih kai hmuh ding cu ti a si. Vailamtah Jesuh Khrih an khenh bakah kan van zumh ve bakin a ka khamhtu le ka Bawipa kan zumh bakin Thiang Thlarau nih Jesuh chungah khin Paul nih a van kan ser ṭhan a ti hlan kan si ti lo. Adam pakhatnak bantukin ser thar kan si tinak cu si. Cucaah thil ṭha kha nan tuah lai, ser thar nan si ti. Nihin ah Pathian nih a kan duhfak cemmi cu thil ṭha tuah a si. Zeicah Pathian cu a ṭhat caah a si. Thil ṭhalo kan tuah paohpaoh cu lawmhnak a um bal lo. Mi cungah thil ṭhalo tuahmi minung lawm an si bal lo. Mi innchungkhar a ṭahtermi minung lawm an si bal lo. Pathian nih fakpi in zunter ve te hna theih dih. Let hlah u. Roma ngan 13 let hlah u. Phuhlam cu keimah rian a si ti caah a si. Nihin ah a kan tuahmi paoh hi phuhlamtu cu Pathian a rak si. Kanmah nih leh rak si lo. Nihin ah mi nih an i ngaihchiattermi um ko lai, lungrawhnak na cungah ṭhat lonak sihmanhsehlaw let duh hlah. Bawipa nih a hngalh ko. Keimah rian a si a ti. Pathian cu a ṭhami Pathian a rak si. Leh a kan tim lo, thil ṭha tu in a kan ti tu kha lehrul a si. Kan nunnak ah cucu a rak si. A rak har tukmi thil a rak si. Khrihfa nun te hna hi a zum lei cu a ol tuk le a tuahsernak khi a har tuk le si ko cu. A zum cu ol tuk. Bawipa Jesuh Khrist na ka khamtu le ka Bawipa a si ti cu a ol te kai chim cu ol nain a hnu zul cu a har tuk ee. A hnu zulmi cu Jesuh nih amah le vailamtah kha i put selaw ka thu ka zul seh ti caah a si. A rak ol lo. Vailamtah ti cu zei? Mithi tinak a si. Vailamtah timi cu mah nunnak minung sinak i tei i thah ti khi vailamtah put cu a rak si. Cucaah a ol lo Khrihfa nun hi. Ṭah thluahmah nak ding hin a rak um peng. Ngaithiam a hau thei lomi zong cucu Khrihfa nun cu a rak si. Cucu nihin ah Pathian nih a kan duhpiak cu thil ṭha tuah khi si. Palinak, Pathian nih a kan duhpiakmi cu should avoid sexual immorality. Cucu Pathian nih a kan duhpiakmi si. Thessalon kuat khatnak a ngan pali a hme pathum. Palinak. Fa Thessalonika pali pathum. Pathian nih nannih cu a thiangmi le nu le pa sualnak ai summi si hna seh tiah an duh hna. Pathian nih a kan duhpiakmi what is the will of God to do for? Zeidah Pathian nih a kan duhpiakmi palinak cu zei a si? Paul nih Thessalonika zumtu hna a kuatmi ka si ko. Pathian nih nannih cu a thiangmi le nu le pa sualnak ai summi si hna seh ti kha an duh hna. Nu le pa sualnak he Pathian caah fihnung cemmi ai telmi cu Baibal ah nu le pa sualnak a si. Pathian nih a fihmi ah Tuzan hin zong ah chim ka duh Pathian nih a duhmi cu thianhlim a si. Pathian cu a thianhlim caah ti Paul nih nannih zong nan thianhlim awk a si. Immorality, sexual immorality Pathian nih a fih. Cusi caah kan nau le hna zong nih dah tlangval nungak zong Pathian nih a fihmi cu nu le pa sualnak a si. Pathian nih a fih. Pathian nih a duh bak lomi a si. Nu le pa sualnak cu Pathian nih a tinhmi cu nuva si hnu lawngah a rak si. Nuva si hnu lawngah sualmi a rak si. Nizua thluachuah ram a lutmi hna hi fel te a thianghlimmi chungkhar a sami hi mi thluachuakmi an si. Duh paoh i nu le pa sinak hmangmi cu Pathian zeirel lo a si. Sualnak ah a lianmi sualnak ah ai tel. Nuva sualnak. Mi nupi sual te hna fihnung cemmi si. Pathian mithmuh ahcun ai telmi a si. Zudin kan timi ṭukṭak dai cu a niam tuk. Sualnak ah lainawn, mithah, nu le pa sualnak a si. Den zongah Pathian nih a duhmi cu zeidah a si? Mino tha chim ka duh. Zeihmanh a poi lo an ti. An i cawnpiak. Sual a si lo. Diriamnak cu kan tuah awk a si. Sual a si lo an ti. Diriamnak cu i ṭhing ding si lo, tuah ding a si ti an i cawnpiak. Sianginn zongah a um ṭhiamṭhiam ko. Sual ah an rel lo. Nuamhnak men lentecelh men game bantuk ah an rel. Cucu nihin ah hi rampi ah kan umnak cu si. Zei an rel lo. Game bantuk i celh men ding an um. Na pawi kho lai lo an ti. Pawi lo ding in si um ko an ti. An i cawnpiak hman ding an um. Khamnak ding fanei kho lo ding in an i cawnpiak a um. Zei an rel lo. Pathian ca cu fihnung cemmi a rak si. Cuti ca nihin zongah Pathian duhnak cu thianghlim te um hi a si Paul nih a tinak a si. Pathian nih a fihmi cu nuva sualnak a rak si. Sualnak a si. Kan i daih thu belte cu Pathian nih daih ding in a kan tuah caah a si. Nuva kan si cang caah a si. Cucu nihin ah thluachuah hmuh a duhmi le Bawipa a lawmhtermi fale te nan sinak ding caah cun Zeidah Pathian a ṭihmi le duh paoh i a phang lomi nan si hau. Cucu Bawipa nih a duhmi a si ti hi Paul nih a kan cawnpiakmi cu si. Pathian nih phanter duh paoh in a kan tuahmi a si lo. Duh paoh i phanh awk a rak si lo. Lentecelh i tuahmi a rak si lo. Nuva ṭha te si duh lawng ah Zeidah phan dingmi a rak si ti kha zeidah Pathian nih a duhmi si kha a kan cawnpiakmi cu a si. Dangte Satan nih an tukforh sual ahcun tluk fawi temi a si. Cucu nihin ah i ralrin a hau. Pathian duhnak na tuah deuh deuh dih ahcun na duhnak ka tling ve lai. Biathai a ngan pangah a be paruk ah Pathian duhnak kha a duhnak lian cem ah a chiami cu mi lunglawm a va si dah. Zeicahtiah na duhnak cu Pathian nih a tlinter lai ti caah a si. Di zong kan duhnak a tlin lonak le kan innchungkhar le kan fale te zong hi kan duhnak a tlin lo te hna le kan thil tuahmi te hna hi Pathian duhnak kan kawl lo caah a rak si. Kan duhnak lawng te kan rak kawl hmasa caah a rak si. Kan duhnak minung pumsa duhnak lawmhnak lawng te le duhnak lawng te kan rak kawl caah Pathian duhnak kha kan kawl hmasa lo i kan rak hmuh lonak tu hi a phi a rak si. Cucu a kan cawnpiakmi a si. Cucaah dang te na nunnak ah hin nangmah duhnak lawng te ma na kawl maw? Pathian duhnak deuh dah na kawl ti hi nihin ah check ṭhan kan duhter ta. Kei zong si. Nifate ka nunnak kan Pathian duhnak maw ka kawl maw hi sermon hi ka ṭial tikah ni thum ni li ni nga ka rau. Sermon tuah hi a olmi si lo. Cucaah Mirang pawl nih zarh hnih chung nan i tim lam lan te ni chun ka sermon bantuk hi zarh thih hrimhrim nan i tim lan te America nih Mirang pawl nih cun an i tim. Cucu an i cawnpiak. Kan nih cu ol tein chim hi kan i tim dih rak rat i ka olmi si lo. Pathian bia cu ṭha tein chim i ningcang te chim i a ngaitu zong ningcang te ngaihthiam dingin chim khi a rak hau. Cucaah saupi i tim ta si sermon thai ol lo. Van dir i van chim sawsawh dah cu zeihmanh si lo. Cucaah nihin zongah chim ka duhmi kan nunnak ah hi zong hi biatak tein kan i ruah dingmi ah chim ka van duh ṭhanmi cu Pathian duhnak hi maw usa kan pek deuh kanmah duhnak dah? Kei zong hi ka ṭial ah hin kai chekmi cu maw Pathian keimah duhnak lawng te ma ka tuah sual maw nangmah duhnak deuh dah ti ka van i hal ta. Keimah duhnak dah a tam tuk sual tawn. Cucu nihin ah kan i palh tawnnak cu si. Pathian duhnak kha nan duhnak lian cem ah a chiami cu Jesuh nih nan duhnak ka tlinter ve la mi lunglawmmi nan si ti. Ni zong kan nunnak ah zing kan thawh in nazi 24 hi Pathian duhnak maw si maw kanmah duhnak dah kan um ti hi i check u law i check selaw dam lo awk ka rak ṭha lo. Pathian duhnak kan kawl deuhdeuh le kan lung duhnak a tling deuhdeuh lai. Na innchungkhar, na sipuai, sianginn kaimi na sinak zongah nihin ah kan nunnak ah Pathian kha a duhnak kha kawl hmasa cun kan duhnak a tling la ti ban kawl hmasa hna usih. Khrihfabu zong cu ṭhiamṭhiam in hi Khrihfabu Pathian duhnak kan kal khawhnak ding caah cun kanmah duhnak lawng tein i hruai si loin kal si loin kan Bawipa Jesuh Khrih duh ding le a lu simi Khrih kha zoh in a duh ding kal hi kan damnak kan ṭhannak tu a rak si. Ni zongah i check dingmi tampi kan nei. Kei zong hi a Khrihfabu ah rian a ka fial tikah tukhal ah keimah duh ding lawng tein ka kal dingmi ka ṭihmi si. Bawipa, na keimah duh ding in ka chim sual le pulpit ah hin ka ṭih cemmi a si. An i lak dingmi hi ka ṭih tuk. Keimah duh ding in ka kalpi dingmi ka ṭih tukmi si. Na duh ding si ko seh ti ka thlacamnak si. Kai palh sual ding ka ṭih tuk. Bible zong hi ningcang lo in chim ding hi ka ṭih tuk. Pulpit cun ka ra le nihin ah kan cawnpiak hna le nazi cheu le reng lo ningcang lo ka chim sual ahcun ṭihnung cemmi a si. Rawl ei i palh i nihin ah tisa i palh sual i ningcang lo ei ahcun chung dah a thlet i paw a rawk i zawtnak a si. Thlarau cawnpiaknak rawl kai palh i hika ka chim sual ahcun zungzal a si caah a si. Cucaah i ralrin dingmi a rak tam tuk le pulpit cung te hna biachim zong hi a olmi a rak si lo. Cucaah ku le ka nau hna nih hin Pathian nih a kan duhpiakmi hi zeidah a si ti khal hi kan Pathian nih a duhmi cu si. Phunli ka chim lai i ka bak lai. Part 2 in ka peh ṭhan te lai. Zeidah Pathian duhnak cu si? Ti bik pian pakhatnak kan dih cang lai. Pathian duhnak cu sual i ngaichih i kan Bawipa Jesuh Khrist zumh hi Pa Pathian i a duhnak cu si. Cucu a thlah hnawh chan a si. Nai chir maw na sual hi na zum tak maw Bawipa? Cucu step pakhatnak si. Pahnihnak lunglawmhnak chim hi kan Pathian nih zei thil kan ton paoh ah a duhmi cu si. Phunzai a rak si lo. Phunzai cu Pathian nih ka fih tuk ti ah Number a ngan 14 Israel mi thah dih hna. Phunzai si loin lunglawmhnak chim khomi kha Pathian duhnak a si. Pathumnak, thil ṭha tuah hi midang cungah Pathian duhnak cu si. Kan tuah ko hna seh, chim ko hna seh, el duh hlah, doh duh hlah. Bawipa nih lehrulh cu keimah ka si. Thil ṭha tu in a hmai ah tuah law a ka i cip seh ti. Cucu a kan cawnpiak Pathian duhnak. Pathumnak, Pathian nih a fihmi nu le pa sualnak a rak si. Fornication, adultery, a fih. Mi nupi sualnak a fih. Mi nupi sin i sual fih. Pathian nih a fihmi ai telmi a si. Kan fale te zong cu ṭhiamṭhiam nupi le pasal ngeih hlan ah sualnak cu Pathian nih a fih. Dingcang te um hi, thianghlim um hi Pathian nih a duhmi cu a si, Peter nih a kan cawnpiak. Cucu Pathian duhnak cu a si. Sual huat cu Pathian ṭih a si. Cucu Pathian nih a kan duhpiakmi tuah ding ah a si. Cu pali cu ni chun ka chimmi si selaw a sau tuk lai caah part two in zarh ka daih ṭhan si ahcun Pathian duhnak kan peh ṭhan te lai. Kan zate cungah Pathian duhnak a khal i nifate kan nunnak ah Bawipa na duhnak a khal in Bawipa duhnak a tuahmi kan si khawhnak lai. Hi pali ka chimmi kan nunnak ah ai nunpimi kan sinak lai. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.